Halo semuanya, kembali lagi di channel YouTube Mian Sumariana. Di sini, Mian mau mengingatkan sebelum kalian menonton, Mian tidak memaksa kalian untuk percaya dengan apa yang Mian katakan. Di sini, Mian hanya ingin berbagi cerita, berbagi informasi, dan selengkapnya jika kalian tidak percaya dan kalian tidak suka konten Mian, boleh di-skip. Dan meramal, Mian menggunakan air putih. Air putih ini di mana Mian bisa melihat gambaran masa lalu, masa depan, dan batin Mian menyatu dengan air ini. Banyak pertanyaan ke Mian, karena dulu Mian pernah meramal gempa di Jawa Barat dan di Cianjur. Itu waktu itu Mian bilang akan ada gempa bumi di Jawa Barat skala sekian, Mian sebutin, dan menuju sekian. Di situ kejadian. Dan banyak pertanyaan lagi ke Mian juga, Kak, sekarang Gunung Pangrango sedang tidak baik-baik aja. Apakah akan meletus? Dan tolong untuk sampaikan informasi apa yang kalian lihat. Oke, di sini Mian akan sampaikan jika terdapat kata-kata Mian yang salah, jika terdapat kata-kata Mian yang menyakitkan, dan di sini membuat kalian tidak nyaman, maaf sekali. Mian hanya speak up sesuai dengan apa yang Mian lihat, dan ingat, ramalan itu tidak 100% benar. Karena apalagi Mian kan hanya menggunakan energi batin. Bisa jadi tepat, bisa jadi tidak. Apalagi kalau Mian udah bilang samar-samar, itu kan berarti penglihatan Mian tuh antara iya atau tidak. Oke, kalau Mian lihat di sini, gunung tersebut sekarang sedang demam, sedang panas, sedang sesak nafasnya karena dia banyak menghirup aura negatif, yang membuat kayak dia tuh sakit. Bahkan dia terus berdentum, mm, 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 kayak yang ditakutkan dia menangis. Jika dia menangis, itu akan ada batuk besar. Batuk besar yang mengguncang area selatan, utara, atau timur laut. Timur laut bukan berarti dekat laut ya. Timur, tapi di situ mengarah ke arah lautan yang dimana si lempeng gunung tersebut itu kalau ibarat benang kayak benangnya tuh ke arah lautan gitu. Di sana juga ada cacing tanah yang dimana sudah terbangun. Gempa akan terjadi itu di skala 3 sampai 7,3. Di akhir tahun, semoga ini terjadi menuju akhir tahun, bukan di akhir tahun ini, menuju akhir tahun itu akan ada getaran yang dimana itu ratusan kali terus bergetar. 3, 3, 3, 3, 3, 4, 2, 6, lebih. Semoga nggak terjadi kan ini samar-samar. Mian juga nggak bisa pastiin bahwa ini tuh akan kejadian atau tidak. Tapi di sini jelas sekali samar-samarnya itu akan terjadi. Semoga dengan kekuatan doa, aura positif yang terus ada, itu tidak kejadian. Faktor, nih, ini Mian mau to the point ya. Coba, kita tuh hidup nggak hanya manusia doang. Di sini ada sosok alam. Di sini ada sosok binatang lain. Di sini ada ilmu yang harus kita manfaatkan dengan baik. Gunung itu marah karena oknum, ini secara spiritual ya, karena oknum orang yang tidak bertanggung jawab, mengingkar janji, meminta sesuatu terhadap roh halus.
Ditambah tempat tersebut dijadikan tempat negatif untuk berhubungan seksual. Dan di tempat tersebut ada tanaman yang diharamkan. Kalian tahu tanaman apa? Jika kalian tidak percaya, gak apa-apa. Jika kalian percaya, coba selidiki sekarang. Di area tempat tersebut ada tanaman yang sengaja ditanam, tanaman haram. Mungkin karena ditanam di situ bagus ya, bisa berkembang dan memiliki nilai jual yang luar biasa. Maaf, Mian tidak menyinggung, tapi ini gambaran Mian, bisa jadi iya atau tidak. Jika kalian tidak percaya dan jika kalian merasa tersinggung, Mian mohon maaf. Mian hanya mewakili pertanyaan kalian. Di tempat tersebut ada kata menagih janji. Entah itu apa. Jika ada orang yang memberikan janji, alam pun bisa saja mengambilnya kembali. Hati-hati menuju akhir tahun. Getaran, erupsi, semoga tidak terjadi. Mian sih berdoa Gunung Pangrango baik-baik aja, amin ya Allah. Mian sih berdoa jika ada orang-orang yang apa ya negatif menghalalkan berbagai cara, baik itu spiritual ataupun yang lainnya, semoga mereka tertangkap, semoga mereka berhenti setidaknya kalau tidak bertangkap. Waspada Kak, harus. Kapan? Di bulan 6, 7, 8. Waspada. Ingat, catat. Walaupun tidak terjadi, setidaknya kalian bisa waspada di bulan 6, 7, 8 tahun ini. Gempa Jawa Barat masih ada. Terutama di pesisir laut. Dan kalian tahu nggak? Di luar Jawa Barat, di pantai selatan Pulau Jawa, itu akan ada kenaikan air yang luar biasa. Mungkin itu aja pembahasan Mian soal Gunung Pangrango dan keadaan Jawa Barat. Mian tidak memaksa kalian, Mian menjelaskan lagi, Mian mengingatkan lagi, Mian tidak memaksa kalian untuk percaya dengan apa yang Mian katakan. Di sini, Mian hanya ingin berbagi cerita, berbagi informasi, dan menjawab pertanyaan-pertanyaan dari kakak semuanya. Sekian, jangan lupa like, comment, and subscribe. Mian mau pamit, bye-bye! Ya Allah, lindungilah kita. Lindungilah penduduk sekitar. Ya Allah, hapus semua kesalahan-kesalahan orang-orang yang tidak punya dan tidak memiliki hati nurani. Amin. Jaga masyarakat sekitar. Jangan buat orang yang tidak berdosa itu ikut menjadi imbasnya. Amin.